22 kaq capítulo. Quri qullqiyuq kaymantapas aswan allinqa allin riqsisqa kaymi. Quri qullqiyuq kaymantapas aswan allinqa kuyasqa runa kaymi. Apupas wakchapas chullallam kanku. Iskayninkum Tayta Diospa unanchasqan kanku. Tantiyuyuq runaqa desgracia sucedenanta qawarispanmi asurikun. Pisi experienciayuq runañataqmi chayninta pasaykuspan ñakarikun. Tayta Diospa qayllanpi humillakuspa respetaqnin runaqa kapuqniyuqmi kanqa. Riqsisqa kaspataqmi unaypaq kawsakunqa. Pantaypi kawsaq runaqa kichkakunapa tuqllakunapa kasqanpi purichkaq hinam. Vidan cuidaq runaqa chaykunamanta karunchakuq hinam. Imaynam kawsananpaqyá yachachiy warmataqa. Yuyaqña kaspapas manam pantanqachu payqa. Apu runam munaychakun wakcha runakunapi. Prestaq runañataqmi munaychakun prestaqninpi. Ñakarichiq runaqa desgraciallatam cosechanqa. Tukurunqam paypa varanqa. Runamasin llakipayaq runaqa paypa bendecisqanmi kanqa. Wakchakunaman mikuykachisqanraykum bendecisqa kanqa. Burlakuq runata qarquruptikiqa churanakuykunapas tukurunqam. Pleityanakuypas chaynataq insultanakuypas tanirunqam. Limpio sunquyuq kayta munaq runaqa reypa amistadninmi. Miskillaña rimaq runaqa reypa amistadninmi. Chiqap yachaytaqa Tayta Diosmi cuidan. Engañaq runapa rimasqantaqa mana kaqmanmi churan. Qilla runam nin, leonqa hawapim kachkan nispa. Callipim wañurachiwanman nispa. Uku uku pozo hinam pierdekuq warmipa rimayninqa. Tayta Diospa ñakasqan runaqa chay pozomanmi wichiykunqa. Yanqakunallapim piensan warmaqa. Latigowan corregisqam ichaqa chaymanta karunchakunqa. Apuyananrayku wakchata ñakarichiq runaqa wakchayanqapunim. Apu runaman huk runapas wakchayanqapunim. Yachayniyuq runakunapa nisqankunamanta. Atiendispayki sumaqta uyariy yachayniyuq runakunapa rimasqankunata. Sumaqta atiendiy ñuqapa yachachisqaykunata. Sunquykipi waqaychaptikim kusichisunki. Chaylla rimanaykipaqmi simillaykipi kapusunki. Tayta Diospi confiakunaykipaqmi kunanqa kaykunata yachachisqayki. 30 yachachikuykunatam qillqarqani qampaq. Kaykunatam qillqarqani qamta consejaspay yachachinaypaq. Chaynapi chiqap palabrakunapa chiqap kasqanta yachanaykipaq. Chaynapi kachasuqnikimanqa chiqap palabrakunata willanaykipaq. Wakcha kasqanraykuyá wakchamantaqa ama suwakuychu. Humilde runataqa amayá juzgadopi ñakarichiychu. Tayta Diosmi paykunataqa chay asuntunpi defiendenqa. Chay qichuqninkunamantam Tayta Diospas qichunqa. Ama amigo kaychu chaylla piñakuq runawan. Ama puriychu chaylla rabiakuq runawan. Mana allin vidantam yacharuwaq. Hinaspam tuqllaman hina urmaykuwaq. Ama garantizaychu pitapas debekuq runataqa. Amataq quychu paymantaqa prendatapas. Mana chayqa paganaykipaq mana kaptinmi qichusunkiman puñunayki kamatapas. Amayá asurichiychu ñawpaqmantaraq churasqa linderokunataqa. Amayá asurichiychu abueloykikunaparaq churasqan linderokunataqa. Reykunatam servinqa empeñowan llamkaq runaqa. Manam servinqachu mana ancha riqsisqa runakunataqa. 23 kaq capítulo. Munaychakuq runawan mikunaykipaq tiyaspaykiqa, qawarikuyá pipa qayllanpim tiyasqaykita. Mikuysapa kasqaykitam aguantankipuni. Mana chayqa, cuchilluwanyá wañurachikuypuni. Ama munapayaychu mesanpi miski mikuyninkunataqa. Engañollam kanman chay mikuyninkunaqa. Amayá apuyaruyllapiqa afanakuychu. Entiendespayá amaña afanakuychu. Qawarikuptikiqa manañam kanqachu qori-qollqeqa. Anka hina rikuriruspam pawakunqa qori-qollqeqa. Cieloman anka pawachkaq hinam pawakunqa qori-qollqeqa. Maqlla runawanqa ama mikuychu. Amataq miski mikuynintapas munapayaychu. Chay mikuypa precionpi tanteaspanmi payqa nisunki, mikuy, tomay, nispa. Aswanqa manam allin sunquwanchu nisunki. Aslla mikusqaykitapas vomitarunkim. Miskillaña rimasqaykimantapas pesakurunkim. Ama allinninpaq rimapayaychu sonso runataqa. Payqa desprecianqam tantiowan rimapayasqaykitaqa. Amayá asurichiychu ñawpaqmantaraq churasqa linderokunataqa. Amataqyá hapikuykuychu mana tayta-mamayuqpa allpantaqa. Paykunapaq reclamaq Diosqa ancha atiyniyuqmi. Qampa contraykipi paykunapa asunton valechiqqa Diosmi. Sunquykipiyá hatalliy corregisusqaykitaqa. Uyarispaykiyá kasukuy yachachisusqaykitaqa. Warma corregiytaqa amayá recelaychu. Payta azotiptikiqa manam wañurunqachu. Paytam azotiwan correginki. Hinaspaqa wañunanmantam libranki. Churilláy, yachayniyuq kaptikiqa sunquymantam kusikusaq ñuqaqa. Diospa munasqanman hina rimaptikiqa tukuy sunquywanmi kusikusaq ñuqaqa. Huchallikuq runakunamantaqa amayá envidiakuychu. Sapa punchaw Tayta Dios respetaytaqa amayá qunqaychu. Chayna kaptinqa hamuq punchawnikikunam allinlla kanqa. Suyasqaykipas manataqmi yanqapaqchu kanqa. Churilláy, sumaqta uyarispaykiyá allin yachayniyuqña kakuy. Diospa munasqanman hinayá tukuy sunquykiwan kawsakuy. Tomakuq runakunawanqa ama hukllawakuychu. Llumpay aycha mikuqkunawanpas amataq hukllawakuychu. Wakchayanqam tomakuyllapi mikukuyllapi kakuq runakunaqa. Puñunayachikuq kaspankum lata pachawanña churakunqa paykunaqa. Taytayki kasqanrayku kasukuy taytaykita. Mamayki payayaruptinqa amataq despreciaychu payta. Chiqaptawan yachaytaqa rantichkaq hinayá armay. Amayá chaykunataqa rantikuruychu. Corregisqa kaytawan entiendeytaqa rantichkaq hinayá armay. Amayá chaykunataqa rantikuruychu. Allin ruraq runapa taytanmi payrayku anchata kusikun. Allin yachayniyuqpa taytanmi payrayku anchata kusikun. Qamraykuyá tayta-mamayki kusikuchun. Qamraykuyá wachakusuqniki kusikuchun. Ñuqallapiyá tukuy sunquykiwan piensay churilláy. Imaynam kawsasqaytayá qawariy churilláy. Uku-uku pozo hinam pierdekuq warmiqa. Kichki pozo hinataqmi chuchumika warmiqa. Suwa hinam payqa wateqan runata. Payqa pierdechinmi achka runata. Pitaq ay ay nispa nin? Pitaq nanawanmi nispa nin? Pitaq atipanakuypi purin? Pitaq quejanakuypi purin? Pitaq mana imamanta maqachikun? Pitaq anta-antallataña qawakun? Chayna ruraqkunaqa vino upyaypi demoraqkunam. Chayna ruraqkunaqa preparasqa vino maskaqkunam. Ama munapayaychu vinotaqa pukayariptin. Ama munapayaychu copapi kanchariptin. Ama munapayaychu llampullaña millpusqa kaptin. Qipatañam kachukuq culebra hina kachurusunkiman. Venenosapa culebra hinam nanarachisunkiman. Ñawikikunam hukmankunata qawanqa. Sunquykimantam mana allin rimaykuna lluqsimunqa. Lamar quchapa chawpinpi puñuchkaq hinam rikurirunki. Buquipa hatun kaspinpa puntanpi puñuchkaq hinam rikurirunki. Mallaqyaruspañataqmi ninki, maqawarqakum, ichaqa manam nanawanchu, nispa. Takawarqakum, ichaqa manam musyanichu, nispa. Chaywanpas ninkiraqmi, mallaqyaruspayqa yapatawanmi vinota upyamusaq, nispa. 24 kaq capítulo. Mana allin runakunamantaqa amayá envidiakuychu, amataqyá paykunawan hukllawakuytaqa munapayaychu. Paykunaqa daño rurayllamantam piensanku, runamasinku ñakarichiyllamantam rimanku. Yachaywanmi wasitaqa hatarichina, yuyaywanmi wasitaqa cimientana, yachaywanmi wasipa cuartonkunataqa huntachina, kuyayllapaq kaqkunawanmi wasitaqa huntachina, kusichikuq riquezawanmi wasitaqa huntachina. Yachayniyuq runaqa kallpasapa kasqantam qawachikun. Yachayniyuq runaqa kallpanmanmi astawanraq yapaykun. Consejachikuspaykim guerrataqa ruranki. Achkaqwan consejachikuspam vencenki. Yachayqa mana haypay atinam mana tantiyuyuq runapaqa. Juzgadopiqa manam imayna rimayta atinchu payqa. Mana allinllata rurananpaq piensaqtam sacre runawan sutichanku. Mana tantiyuyuq runakunaqa huchallapim piensanku. Burlakuq runataqa runakunam chiqninku. Sasachakusqayki punchawpi hukmanyaruspaqa pisi kallpayuqñam rikurirunki qamqa. Libray wañuyman pusasqakunata, wañunayaqkunatayá harkay wañunanmanta. Chiqapunipas manam yacharqanichu niptikipas, manachum cuentata qukuchkan sunqukuna hawaqa? Manachum chaytaqa yachachkan vidakuna waqaychaqa? Runakunapa rurasqanman hinataqmi payqa paganqa. Churillay, allin kasqanraykuyá mikuykuy abejapa miskinta. Miskillaña kasqanraykuyá malliykuy panalpi miskita. Chaynapim yachanki yachayniyuq kayqa miski hina kasqanta. Chayta tariruptikiqa hamuq tiempopim allinnikipaq kanqa. Chayta tariruptikiqa suyasqaykipas manam yanqachu kanqa. Mana allin ruraq runa hinaqa amayá watiqaychu allin ruraq runapa wasintaqa. Mana allin ruraq runa hinaqa amayá saqueaychu paypa yachasqan wasintaqa. Allin ruraq runaqa qanchis kutita urmaspanpas yapatawanmi sayarinqa. Mana allin ruraq runakunam ichaqa desgraciaman urmaykarinqa. Enemiguyki desgraciaman urmaykuptinqa ama kusikuychu. Imapipas pantaruptinqa amataq sunquykipi kusipayaychu. Kusipayaptikiqa Tayta Dios yacharuspanmi mana gustarunmanchu chayta. Chaynapim Tayta Dios piñakuyninta asurirachinman pantaq enemigoykimanta. Ama piñakuychu mana allin ruraqkunarayku. Ama envidiakuychu mana allin ruraqkunarayku. Mana allin runapaqa hamuq punchawkunam mana allinlla kanqa. Mana allin ruraq runapaqa vidanqa wañuruq michiru hinallam kanqa. Tayta Diostawan reyta respetay churillay. Ama juntanakuychu traicionaq runakunawan churillay. Qonqaymantam castigasqa kanqaku chay traicionaq runakunaqa. Manam pipas yachanchu Tayta Diospa nitaq reypa castiganantaqa. Yachayniyuq runakunapa wakin rimasqankuna. Yachayniyuq runakunam kaykunatapas nirqa. Manam allinchu juezkuna arreglaspanku hukaqnin runallaman sayapakuyninku. Mana allin ruraq runatam ninmanku. Qamqa kanki allin ruraqmi nispanku. Chayna niq runataqa runakunam ñakanqaku. Chayna niq runataqa nacionkunam desprecianqaku. Mana allin ruraqkunata qaqchaqa allinmi kanqaku. Chayna ruraq runakunaqa hatunmanta bendecisqam kanqaku. Diospa munasqanman hina rimaq runaqa uyariqninpa siminta muchachkaq hinam kanqa. Wasikimanta hawapi arreglay runaykikunata. Tukupay chakraykipi llamkaynikikunata. Chaymantañam rurakunki wasikita. Runamasikipa contranpiqa amam yanqamanta testigakunkichu. Amataqmi llullakunataqa paypa contranpi rimankichu. Ama niychu, rurawasqanta hinallam paytapas rurasaq nispaqa. Ama niychu, rurawasqanta hinallam ñuqapas kutichisaq nispaqa. Pasarqanim qilla runapa chakranpa patanta. Pasarqanim mana yuyayniyuqpa uvas huertanpa patanta. Qawariptiymi chay chakranpiqa kichkakunalla wiñarusqa. Qawariptiymi chay chakrantaqa itanakunalla huntarusqa. Rumi pirqankunapas lliwmi tuñirusqa. Chaykunata qawaspaymi chaykunamanta yuyaymanarqani. Chaykunata qawaspaymi kay yachachikuyta entienderqani. Asllatapas puñuykusaqraq niptikiqa, puñunayawachkanraqmi niptikiqa, makiykunatapas chupqapaykuspaymi waqtapakusaq niptikiqa, wakchayaymi chayaramusunki. Yanqa purikuq hinam chayaramusunki. Armasqa salteaq hinam chayaramusunki. 25 kaq capítulo. Salomonpa wakin rimasqankuna. Judá nacionpa reynin Ezequiasmi serviqnin runakunawan qellqachirqa rey Salomonpa rikchanachiyninkunata. Imatapas pakasqanmantam Diostaqa yupaychana. Imatapas entiendesqankunamantam reykunataqa hatunchana. Manam pipas entiendenmanchu cielokunapa alto-alto kayninta. Manam pipas entiendenmanchu kay pachapa uku-uku kayninta. Manam pipas entiendenmanchu reykunapa piensayninta. Qullqita chullurachiptikim qullqi chuyayarun. Plateroñataqmi kuyayllapaq alhajata rurarun. Mana allin runata reypa servicionmanta qarquruptikiqa, allin rurasqanwanmi hawkalla gobiernanqa. Ama alabakuychu reypa qayllanpiqa. Amataq sayaychu riqsisqa runakunapa kasqanpiqa. Kay ñawpaq sitioman hamuy nispa, reypa nisusqaykim aswan allinqa, ancha riqsisqa runapa qayllanpi humillachisunaykimantaqa. Imapas rikusqaykimantaqa, ama chaylla juezkunaman willaramuychu. Yanqañataqmi nisqaykipa contranpi hukaqnin rimaruptin, manaña ima rurayta atiwaqchu. Defiendikuy acusasuqniki runamasikimanta. Ichaqa amam willakunkichu hukaqninpa secretonta. Yanqañataqmi pipas uyariruspan penqayman churarusunkiman. Mala famayuq runa rikuriruptikiqa mana chinkaqmi kanman. Qullqiwan hapichisqa qurimanta manzanam sumaqllaña. Chaynam terminonpi rimarisqa palabrapas sumaqllaña. Qurimanta anillo hinaraqmi kasukuq runata yachayniyuqpa anyaykusqanqa. Quri purumanta alhaja hinaraqmi kasukuq runata yachayniyuqpa anyaykusqanqa. Imaynam rupay tiempopi runata riti friskaykachin, chaynam confianapaq kaq runaqa kachaqninpa sunqunta kawsarichin. Mana parayuq puyukuna hinam, mana imallantapas qukuykuchkaspa yanqa alabakuq runaqa. Mana parayuq wayra hinam, mana imallatapas qukuykuchkaspa yanqa alabakuq runaqa. Pacienciawanmi munaychakuq runataqa convencichina. Llampu simiwanmi contrakuqtaqa upallachina. Saksanaykikamalla mikuy abejapa miskinta tarispaykiqa. Yanqañataqmi aqturuwaq aminaykikama mikuruspaykiqa. Ama ancha kutinyaychu amistadnikipa wasinman. Yanqañataqmi amirususpayki chiqnipakurusunkiman. Maqanapas otaq espadapas hinam runamasinpa contranpi llullakuq runaqa. Ñawchi flecha hinam runamasinpa contranpi llullakuq runaqa. Sasachakuy punchawpi kachkaspa, traicionero runapi confiakuq runaqa, utusqa kirunwan kachuchkaq hinam. Sasachakuy punchawpi kachkaspa, traicionero runapi confiakuq runaqa, wiqrustin puriq runa hinam. Llakisqa runata takipayaq runaqa, chiri punchawpi pachanta llatanaq hinam. Llakisqa runata takipayaq runaqa, vinagrewan jabonta tupachichkaq hinam. Chiqnisuqniki runata yarqaptinqa, mikuykachiy. Chiqnisuqniki runata yakunayaptinqa tomaykachiy. Chaynata paywan ruraptikiqa, pinqakuymantam uyan pukayarunqa. Tayta Diosmi kutichipusunki, chaynata paywan ruraptikiqa. Norte lawmanta wayra pukumuspanmi parata apamun. Cuento qipi runapa rimasqanwanmi pitapas piñarachimun. Wasipa hatan cuartochapi yachakuymi aswan allinqa, atipanakuq warmiwan hatun wasipi yachaymantaqa. Imaynam chiri yaku ancha yakunayasqa runata kawsarichin, chaynataqmi karumanta hamuq noticiapas runata kawsarichin. Utkachasqa yakuyuq pukyu hinam, allin ruraq runaqa mana allin ruraq runapa qayllanpi katkatatan. Qanrachasqa yakuyuq pukyu hinaraqmi, allin ruraq runaqa mana allin ruraq runapa qayllanpi katkatatan. Abejapa miskin achka mikuyqa manam allinchu. Alabasqa kanapaq maskayqa manam allinchu. Imaynam murallasqa llaqta tuñiruspan mana defensayuqña rikurirun, chaynam mana controlakuq runapas mana defensayuqña rikurirun. 26 kaq capítulo. Puquy tiempopi qasaqa manam allinchu. Cosecha tiempopi parapas manam allinchu. Chaynam sonsopa riqsisqa kayninpas mana allinchu. Imaynam pichinchu pawaylla pawan, chaynam yanqamanta ñakaypas mana imanakunchu. Imaynam wayanakuypas muyuylla muyun, chaynam yanqamanta ñakaypas mana imanakunchu. Azutiwanmi caballotaqa manzana, cabestruwanmi asnutaqa manejana, azutiwantaqmi sonsutapas castigana. Amayá mana tantiaspa rimasqanman hinachu contestay sonso runataqa. Sonso kasqaykipaqmi qawachikuwaq chaynata ruraspaqa. Mana tantiaspa rimasqanman hinayá contestay sonso runataqa. Mana chayqa yachayniyuqpaqmi hapikunman payqa. Chakinta kuchukuchkaq hinam sonso runawan noticia apachiq runaqa. Imaynam suchu runapa chakinkuna mana valinchu, chaynam sonsopa rikchanachiy rimasqanpas mana valinchu. Warakapi watasqa rumiqa manam valinchu, chaynam sonsota alabayqa mana valinchu. Imaynam machasqa runa makinta kichka tipaptin mana musyanchu, chaynam rikchanachiypas sonsopa siminpiqa mana entiendekunchu. Llapa purikuqta flecharuq runa hinam sonso runata llamkananpaq contrataq runaqa. Llapa purikuqta flecharuq runa hinam yanqa purikuqta llamkananpaq contrataq runaqa. Imaynam allqu mikusqanta kutirachispan kaqllamanta mikurun, chaynam sonso runaqa mana tantiaspa rurasqanta kaqllamanta rurarun. Sonso runam aswan allinqa kikillan yachaysapapaq hapikuq runamantaqa. Qilla runam nin, leonqa ñanpim kachkan, nispa. Qilla runam nin, leonqa callekunapim kachkan, nispa. Imaynam punku kuyun tiyananpi, chaynam qillapas quchpan kamanpi. Qilla runaqa platumanmi haywarin makinta, ichaqa qillakunmi siminman apaykuyta. Qilla runaqa yachaysapa kasqanpaqmi hapikun. Yuyaywan contestaq qanchis runamantapas aswan yachaysapapaqraqmi hapikun. Rinrinkunamanta allqu hapichkaq runaqa locomanmi rikchakun. Runapa pleitonman chapukuq runapas chayna locomanmi rikchakun. Imaynam loco runa wañuchinanpaq rupachkaq flechakunawan flechanman pitapas, chayna runamanmi rikchakun amigonta engañaruspan, burlallapim rurarqani, niq runapas. Mana yanta kaptinqa ninapas wañurunmi. Cuento qipi runa mana kaptinqa atipanakuypas tanirunmi. Carbonmi ninataqa sansayachin. Yantanmi ninataqa ratachin. Pleitollapi puriqmi pitapas atipanachin. Cuento qipi runapa rimasqankunataqa miski mikuyta hinam runaqa millpurun. Chayna runapa rimasqankunaqa uyariqnin runapa ukunmanmi pasaykurun. Imaynam allpamanta qachqa manka qullqiwan suma-sumaq llusisqa, chaynam mana allin sunquyuq runapa miskillaña rimasqanqa. Chiqnikuq runaqa rimasqanwanmi pakan chiqnikuyninta. Sunqunpim ichaqa yuyaymanachkan engañananpaq kaqkunallata. Ama creeychu miski siminwan rimapayasuptikiqa. Qanchis clase mana allinkunam kachkan sunqunpiqa. Chiqnikuyninta engañowan pakayta munaptinpas, mana allin kayninqa sutillataqmi kanqa runakunapa qayllanpipas. Trampapaq pozo uchkuq runaqa kikillanmi chayman wichiykunqa. Rumi kuchpaq runaqa rumi kuchpasqanwanmi hapirachikunqa. Llullarimaq runaqa chiqninmi kamisqan runata. Engañowan alabaq runaqa urmachinmi alabasqan runata. 27 kaq capítulo. Hamuq punchawkunapi ruranaykimantaqa amayá alabakuychu. Paqarin punchaw imapas sucedenanmantaqa manam yachankichu. Amayá alabakuychu kikillaykiqa. Hukaqninyá alabasunki qamtaqa. Rumipas llasanmi, aqupas llasaqtaqmi. Mana tantiyuyuqpa piñakuyninqa aswan llasaqmi. Mana llakipayakuqmi piñakuruq runaqa. Hamuq lluqlla hinataqmi rabiakuruq runaqa. Pitaqsi defiendikuyta atinman sientikuruqmantaqa? Runamasikita uyanpi qaqchaymi aswan allinqa, runamasikita pakasqallanpi kuyanaykimantaqa. Corregisunaykipaq maqasuqniki amistadnikiqa confiakunapaqmi. Achka kutikama muchapayasuqniki enemigoykiqa mana confiakunapaqmi. Abejapa miskintapas manañam munanñachu saksasqa runaqa. Qatqe mikuypas miskillañam yarqaymanta kaq runapaqa. Urpituqa pasakuspanmi saqerun qisanta. Chaynam ripukuq runapas saqerun llaqtanta. Miski asnaq aceitewan inciensom runapa sunqunta kusirichin. Kuyaqnin amistadninpa consejasqanmi runataqa kusirichin. Amistadnikitaqa amayá qunqaychu. Taytaykipa amistadnintapas amayá qunqaychu. Sasachakuypipas wawqikipa wasintaqa amayá yaykuychu. Karu llaqtapi yachaq wawqikimantaqa hichpaykipi yachaq vecinoykim aswan allinqa. Churillay, yachayniyuq kaspayá kusiriykachiy sunquyta. Chayna kaptikiqa contestasaqmi insultaqniy runata. Allin yuyayniyuq runaqa desgracia sucedenanta qawarispanmi asurikun. Pisi experienciayuqñataqmi chayninta pasaykuspan ñakarikun. Mana riqsisqa runata pipas garantizaptinqa, chay runapa pachantayá prendapaq hapiy. Chuchumika warmita pipas garantizaptinqa, chay runapa pachantayá prendapaq hapiy. Tutapaytaraq qaparispa, amistadninta rimaykuq runaqa, amistadnin insultaqpaq hapisqam kanqa. Atipanakuq warmiqa sutupayamuq para hinam. Chay warmita upallachiyqa wayra harkay hinam. Otaq alliq makipi aceitita hatalliy hinam. Imaynam fierro limawan fierrota afilanku, chaynam amigo purapas entiendinachikunku. Higos sachata cuidaq runaqa ruruntam mikunqa. Patronninpa imankunatapas nanachikuqqa alabasqam kanqa. Yakupi runa qawakuptinmi uyanta rikurichin. Chaynam runapa sunqunpas imaynam runa kasqanta qawachin. Sepulturawan uku pachaqa manam huntanchu. Chaynam munapayaq runapas munapayasqanwanqa mana contentakunchu. Qullqitawan quritaqa ninawan chulluchispam allin kasqanta yachanku. Chaynataqmi runamantapas alabasqa kasqanwan allin utaq mana allin kasqanta yachanku. Kawsaytawan kuskata maraypi kutapayaptikipas mana tantiyuyuq runaqa manam qunqanchu mana tantiyuyuq kayninmantaqa. Qhawariy ovejaykikunapa imaynam kasqanmanta. Nanachikuytaq chaykunapa imaynam kasqanmanta. Quri qullqiqa manam tukuy tiempo duraqchu. Reypa gobiernonqa takyanqa manam wiñaypaqchu. Lliwakunam ikllirimunqa. Qurakunam rikurimunqa. Urqukunapi pastukunaqa rutusqam kanqa. Hinaptinqa ovejaykikunapa millwanwanmi pachakunki. Chivatuykikunata rantikuspam qamqa allpata rantinki. Cabraykikunapa lechinpas manam pisipusunkichu. Familiaykikuna tomananpaqmi mana pisinqachu. Sirvientaykikuna tomananpaqmi mana pisinqachu. 28 kaq capítulo. Mana pipas qatikachachkaptinmi ayqin mana allin ruraq runaqa. León hina confianzayuqmi kachkan allin ruraq runakunaqa. Huqarikuq runakuna nacionpi karuptinmi, gobiernaqnin runakuna achkayanku. Allin entiendeq yachayniyuq runa gobiernaptinmi, runakuna ordenpi kawsanku. Wakcha runakunata ñakarichiq mana piyniyuq runaqa, cosecha pampaman mastaruq loco para hinam kanqa. Diospa yachachikuyninmanta rakikuq runakunam mana allin ruraqkunata alabanku. Diospa yachachikuynin kasukuqkunañataqmi mana allin ruraqkunapa contranpi churakunku. Mana allin ruraq runakunaqa manam entiendenkuchu allin arreglomanta. Tayta Diosman hapipakuqkunam ichaqa entiendenku tukuy imata. Mana huchallikuq wakcha runam aswan allinqa, pantayllapi kawsaq apu runamantaqa. Tayta Diospa yachachikuynin kasukuq runaqa allin entiendeq runam. Mikuy sapakunawan juntanakuq runaqa taytan pinqachiq runam. Qullqita prestaspan mirayninkunawan quri-qullqi huñuq runaqa, wakchakunamanta llakipayarikuq runakunapaqmi chay qullqita huñunqa. Pipas Tayta Diospa yachachikuyninkunata mana kasukuptinqa, Tayta Diospas paypa mañakusqankunatam chiqninqa. Diospa kamachisqanman hina ruraqta mana allinman pantachiq runaqa, tuqlla churasqaman hinam chay pantay kawsayman wichiykunqa. Mana huchayuq runakunañataqmi allin herenciata chaskinqa. Yachayniyuq kasqanpaqmi hapikun apu runaqa. Paypa mana yachayniyuq kasqantam qawachin entiendeq wakchaqa. Allin ruraq runakuna venceruptinqa hatun fiestata ruraspam kusikunku. Mana allin ruraqkuna huqarikuptinqa runakunam pakan pakanlla purillanku. Huchankuna pakaq runaqa manam allinchu kanqa. Huchanta willakuspa wanakuq runam ichaqa Diospa kuyapayasqan kanqa. Mayna kusisqam tukuy tiempopi Tayta Dios respetaq runaqa. Sunqun rumiyachiq runam ichaqa desgraciapi rikurinqa. Qaparkachaq leonqa utaq pawamuq ukumariqa ñakarichikunmi. Wakcha runakunapi gobiernaq mana allin runapas ñakarichikunmi. Mana entiendeq runa gobiernaspanqa aswanraqmi ñakarichin runakunata. Engañaspa ganaytaq chiqniq runaqa kawsanqam unay watakunata. Runamasin wañuchiqpa conciencianpa acusasqanqa kawsanan punchawkamam pakan-pakan kanqa. Amayá pipas sayapakuchunchu chay runamanqa. Mana huchayuq kawsaq runaqa salvasqam kanqa. Mana allin kawsaq runaqa desgraciamanmi wichiykunqa. Chakranpi llamkaq runaqa mikuywan saksasqam kanqa. Yanqa purikuq runaqa wakchayaypa intusqanmi kanqa. Confianza runaqa ancha bendecisqam kanqa. Chaylla apuyaruy munaqqa castigasqapunim kanqa. Manam allinchu huk kaqnin runallaman sayapakuyqa. Partin tantaraykullapas huchallikunmanmi runaqa. Chaylla apuyaruytam munan envidioso runaqa. Manam yachanchu wakchayaypi rikurirunantaqa. Alabaqnin runamantapas mastaqa, qaqchaqninta mastaqa kuyanqa. Taytanmanta suwakuruspa, mana huchapaq hapiq runaqa, mamanmanta suwakuruspa, mana huchapaq hapiq runaqa, runa wañuchiqpa amigonmi kanqa. Ancha ambicioso runaqa, runamasinta peleanachiqllam. Tayta Diospi hapipakuq runaqa kanqa allinllam. Piensasqallanpi hapipakuq runaqa sonso runam. Yachaywan kawsaq runaqa librasqa runam. Manam pisipunqachu mana kapuqniyuq wakcha runaman quykuqpaqqa. Mana llakipayakuqmi ichaqa ñakasqa kanqa. Mana allin ruraqkuna huqarikuptinqa runakunam pakakunku. Mana allin ruraqkuna chinkaruptinqa allin runakunam mirarunku. 29 kaq capítulo. Qaqchasqa kaspan sunqun rumiyachiqqa mana musyayllatam chinkachisqa rikurirunqa. Manaña remedioyuqmi chinkachisqa rikurirunqa. Allin ruraq runakuna miraptinqa runakunam kusikunku. Mana allin ruraqkuna munaychakuptinqa runakunam ñakarispa waqanku. Yachayniyuq karuyta munaq runaqa taytantam kusichin. Chuchumikakunaman qukuq runam ichaqa imankunatapas chinkachin. Allin arreglota ruraspanmi reyqa nacionninta takyachin. Yanqamanta regalo chaskiq reyqa nacionnintam wichirachin. Amigonta chaylla chaylla alabaq runaqa amigonpaqmi tuqllata churachkan chaywanqa. Mana allin runapaqqa mana kasukusqanmi tuqlla hina kachkan. Allin ruraq runapaqqa takiwan kusikuymi kachkan. Allin ruraq runaqa nanachikunmi mana imayuq runakunapa derechunmanta. Mana allin ruraq runataqa manam imapas qukunchu chaykunamanta. Burlakuq runakunam llaqta runakunata hatarichin. Yachayniyuqkunataqmi chay huqarikuqkunapa piñakuyninta tanichin. Yachayniyuq runam mana tantiyuyuq runawan pleitoman yaykuptinqa, chay mana tantiyuyuqmi rabiaqlla burlakuqlla kanqa. Manam hawkayay kanqachu paypaqqa. Runa wañuchiq runakunam mana huchayuq runata chiqninku. Diospa munasqanman hina ruraq runakunatam wañuchiypi rinku. Sonso runaqa chayllam piñakun. Yachayniyuq runaqa piñakuynintam munaychakun. Gobiernaq runa llulla rimaqkunapa rimasqanta kasuptinqa, llapa serviqninkuna mana allin ruraq rikurirunqa. Wakchapas, ñakarichiqninpas chullallam kanku. Iskayninkuman Tayta Dios ñawita qusqanraykum chaynaqa kachkanku. Wakchakunapaq allin arreglaq reyqa gobiernontam wiñaypaq takyachinqa. Runam yuyayta hapin azotisqaraq. Runam yuyayta hapin anyasqaraq. Munaysapa warmam mamanta churan pinqaymanraq. Mana allin ruraq runakuna miraptinmi huchapas mirarunraq. Allin ruraq runakunam ichaqa urmasqantapas rikunqakuraq. Churikita corregiptikiqa anchatam kusichisunki payqa. Tayta Diosmanta hamuq palabra mana kaptinqa munasqankutañam ruranku runakunaqa. Mayna kusisqam Tayta Diospa yachachikuyninkuna kasukuq runakunaqa. Sirvientitaqa manam simillawanqa corregichwanchu. Entiendispanpas payqa manapunim kasukunmanchu. Sonso runam aswan allinqa mana piensarispa chaylla rimaruqmantaqa. Warma kayninmanta kuyapayasqayki sirvienteqa wiñaruspanmi manaña kasukuq rikurirunqa. Chaylla piñakuruq runaqa atipanakuyllatam hatarichinman. Rabiakuruq runaqa anchallatañam huchallikurunman. Orgulloso runaqa humillachisqam kanqa. Humilde runañataqmi allin riqsisqa kanqa. Suwakunawan hukllawakuq runaqa chiqninmi vidanta. Suwachikuq ñakachkaptinpas manam willakunchu rurasqanmanta. Kikinpaq tuqlla churachkaq hinam runamasin manchakuq runaqa. Tayta Diospi confiakuqñataqmi paypa amparasqan kanqa. Achkaqmi maskanku gobiernaq runapa favorninta. Tayta Diosllam runapa asuntuntaqa arreglan allinta. Allin ruraq runakunam millakun mana allin ruraqkunata. Paykunañataqmi millakun Diospa munasqanman hina kawsaqkunata. 30 kaq capítulo. Agurpa yachachisqankuna. Masa lawpi yachaq Jaquepa churin Agurpa yachachisqankuna. Etielman chaynataq Ucalman yachachispanmi Agur kaynata nirqa. Ñuqam kani wakin runakunamantapas aswan mana umayuq runaqa. Manam entiendenichu wakin runakuna hinaqa. Yuyayniyuq kaytaqa manam yachanichu. Chuya Diosmantapas manam imatapas yachanichu. Pitaq cielokunaman seqaspa uraykamurqa? Pitaq wayrakunata makinpi putqurqa? Pitaq capanpi waqtarqa yakukunata? Pitaq churarqa allpapa linderunkunata? Imataq paypa sutinqa yachaptikiqa? Imataq churinpa sutinqa yachaptikiqa? Confiakunapaqmi Diospa llapallan prometesqankunaqa. Diosmi harkan llapallan paypi amparakuqkunataqa. Ama imatapas yapaychu paypa nisqanman. Yapaptikiqa yanqam qaqchasunkiman. Llullakuqpaqmi payqa hapisunkiman. Iskay mañakuyllatam mañakurqayki, Diosnilláy. Manaraq wañukuchkaptiyá quykuway, Taytalláy. Engañaq kanaymantayá libraykuway. Llullakuq kanaymantayá harkaykuway. Amataq wakchayachiwaychu, nitaq apuyarachiwaychu. Mikunaypaq kamaqllatayá quykuway. Puchu-puchu kapuwaptinqa yanqam negaykiman. Pitaq Tayta Diosqa? Nispa. Wakchayaruspayñataqmi suwakuyman qam Diosniypa sutikita penqayman churaspa. Patronninpa qayllanpiqa amam rimankichu sirvientenpa contranpiqa. Yanqañataqmi qamña castigasqa kawaq ñakasuptikiqa. Kanmi taytan ñakaq runakuna. Kantaqmi mamanmanta rimakuqkuna. Wakin runakunaqa limpiopaqmi hapikunku. Ichaqa manaraq qachanku mayllasqam kachkanku. Kanmi alto tukuspa despreciaqkuna. Kanmi despreciowan runamasin qawaqkuna. Kanmi espada hina kiruyuq runakuna. Kanmi cuchillo hina waquyuq runakuna. Kay pachapi humildekunata mikurunanpaq. Runakunamanta wakchakuna tukurunanpaq. Yawar suquq kuykapa iskay wawankunam ninku. Quway, quway, nispa. Kanmi kimsa mana haykapipas saksaqkuna. Tawa kaqpas manam ninmanchu. Chayllapaqñam, nispa. Sepulturaqa manam ninmanchu, chayllapaqñam, nispa. Taytan burlakuq runapa ñawintaqa cuervokunayá hurquchun. Maman mana kasukuq runapa ñawintaqa ankakunayá mikuchun. Kimsa kaqkunatam mana entiendiyta atinichu. Tawa kaqtaqa manataqmi riqsiyta atinichu. Maynintam anka cielopi pawasqantaqa manam riqsinichu. Maynintam buque lamar quchanta risqantaqa manam riqsinichu. Imaynam sipaspa sunqunta qhari suwasqantaqa manam riqsinichu. Pierdeq casada warmim nin, manam huchallikurqanichu, nispa. Mikuruspa simin pichakuchkaq hinam nin, manam huchallikurqanichu nispa. Kimsa clase runakunam nacionta chaqwaman churanku. Tawa kaq clase runakunapas mana aguantay atinam kanku. Sirviente runapa rey kasqanqa mana aguantay atinam. Mana umayuq runapa llumpa-llumpay mikusqanqa mana aguantay atinam. Mana kuyasqa warmipa casarakusqanqa mana aguantay atinam. Patronanpa rantinpa rikuriruq sirvientaqa mana aguantay atinam. Kantaqmi kay pachapi tawa taksa animalchakuna. Chaykunam llumpa yachaysapa animalchakuna. Sisichakuna mana ancha kallpayuq kachkaspanpas, kusichapi mikunankuta huñukunku. Purun quwi animalchakunam pisi kallpayuq kachkaspankupas, ranrakunapi wasichakunku. Aqharway urukunam reyninku mana kachkaptinpas trupa-trupa lluqsinku. Sukullukuykunam hapirunalla kachkaspapas reypa palacionpiraq yachanku. Kimsa kaqkunam sumaqllataña purin, tawa kaqpas sumaqllatañam purin. Leonqa aswan kallpasapam llapallan animalmantapas. Payqa manam qipamanqa kutirinmanchu imaraykupas. Qari-qarim purin gallopas, chaynataq chivatopas. Qari-qaritaqmi purin mana venciy atina reypas. Loco hina alabakuspaykiqa, simikitayá makikiwan taparuy. Mana allinta piensaruspaykiqa, simikitayá makikiwan taparuy. Lechita haywispaqa, chay lechitam tikarachinki. Sinqaykita llapiparuspaqa, yawartam lluqsirachinki. Pitapas rabiachispaykiqa, maqanakuytam hatarichinki. 31 kaq capítulo. Rey Lemuelpa yachachisqankuna. Masa lawpi Rey Lemuelpa yachachisqankuna. Chay yachachikuykunawanmi paytapas maman corregirqa. Imanikimantaq wawallay? Imanikimantaq wachakusqallay? Imanikimantaq prometikuspa mañakusqay wawallay? Warmikunawanqa amayá kallpaykita tukuychu. Reykuna chinkachiq warmikunawanqa amayá kawsaychu. Lemuel, reykunaqa manam vinotaqa tomananchu. Puqusqa aqa tomay munaypas manam munaychakuqkunapaqchu. Tomaspankuqa Tayta Diospa decretonkunatam qunqarunmanku. Llapallan ñakariqkunapaq allin arreglo ruraytam tikrarunmanku. Wañunayaq runakunamanyá puqusqa aqataqa quykuy. Llakisqa runakunamanyá vinotaqa quykuy. Tomaspankuyá qunqachunku wakcha kayninkuta. Tomaspankuyá amaña yuyarichinkuchu ñakarisqankuta. Mana rimariqkunapa favorninpiyá rimariy. Mana piyniyuqkunatayá qamqa defiendey. Allinta arreglanaykipaqyá rimariy. Humildekunata defiendinaykipaqyá rimariy. Wakchakunata defiendinaykipaqyá rimariy. Allin warmiqa alabasqam. Sasa tarinam allin warmiqa. Alhaja rumimantapas ancha valorniyuqmi payqa. Paypiqa pasaypaqtam confiakun qosanpas. Qosanpaqqa mirarunqam tukuy imanpas. Kawsanankamam qosanta tukuypi agradan payqa. Kawsanankamam allin kaqkunallata ruran payqa. Rantinmi millwatawan linota. Ganasllawanñam ruran tukuy imata. Negociante buque hinam huñumun mikuyta. Karumantaraqmi huñumun mikuyta. Tutaraq hatarispanmi familiankunaman mikuchin. Sirvientankunamanpas imam ruranantam kamachin. Chakrata qawaramuspanmi rantirun. Ganakusqanwantaqmi uvasta plantarun. Chumpikuspanmi alistakun. Makinkunatam kallpanchaykun. Negociontam sumaqta cuidan allin kananpaq. Ancha tutakamam michirunpas ratan rurananpaq. Kallapanta hapispanmi puchkan. Puchka tullunta hapispanmi puchkan. Ñakariqkunamanmi imallantapas quykun. Wakchakunamanmi makinta haywariykun. Mana manchakunchu rititaqa. Rakta pachayuqmi kachkan familiankunaqa. Payqa awakunmi sumaq kulchakunatapas. Fino tilamantam ruran pachakunatapas. Qusanpas suti riqsiyllam llaqtapa zaguanninpa plazanpi. Payqa suti riqsiyllam ancianokunawan huñunakusqanpi. Payqa camisonkunatapas ruraspanmi rantikun. Chumpikunatapas negociantikunamanmi rantikun. Kallpayuq chaynataq respetasqa kayninmi pachankunaqa. Mana manchakunchu hamuq punchawkunamantaqa. Payqa rimanpas ancha yachaywanmi. Yachachinpas ancha kuyapayakuywanmi. Sumaqtam qawan familiankuna imaynam kawsasqantaqa. Mana mikunchu mana trabajunpa chanin mikuytaqa. Wawankunapas allinllatañam riman kaynata. Qusanpas alabantaqmi kaynata. Achka achka warmikunam ruranku allinkunata, nispa. Qanmi ichaqa masyarunki llapallankuta, nispa. Warmipa kuyayllapaq kayninqa yanqam. Buenamoza kayninpas chinkaruq waspiy hinam. Tayta Dios respetaq warmiqa alabanapaq hinam. Tukuy chaykuna rurasqanmantayá quychik premiota. Rurasqankunayá llaqtapa zaguanninpa plazanpi alabachun payta.